Lazournen Mondyal pour Epatit i Zedi le 28 Zilyet, e ozordi dan topik konversasyon nou pou koz lo epatit, pli presizeman nou pou koz lo epatit B avek C. Nou pou koz, parey mon'n dir pli boner, i en lenfeksyon viral dan ou poumon. Alor nou pou ganny en pe plis leklersisman, nou pou vwar en apersi lo bann data, nou pou ganny en pe lo statistik, e ozordi se Dokter Sanjeev Pukazhendi, ki en policy analyst dan Minister Lasante, ki'n zwenn mwan pour nou abord en pti pe lo sa size. Nou pou koz en pti pe osi lo tenm pour sa lannen, e tenm pour sa lannen i "We can't wait for a world without hepatitis". Alor nou pou koz en pti pe osi lo tenm pour sa lannen. Alor, form parti nou konversasyon la bomaten, koz avek nou, anvoy menm ou kestyon, sizesyon ki ou annan, e Dokter Sanjeev ki'n zwenn mwan la, i a kapab reponn tou ou kestyon. Fer ou konfortab pour topik konversasyon. Dokter Sanjeev, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Mon tre byen, mersi. Ek sa divan vann swet bomaten. Mon byen kontan. Lafreser. I fer gou pour dormi. Oh, yes. So, mon fer mal pour leve. Mon lev byen. Pour leve? Oh, yes. OK. Dokter Sanjeev, Zedi ki vini la, apredmen, le 28, i Lazournen Mondyal pour Epatit. E ozordi nou abord sa size. Isi Sesel, nou pou koz lo epatit B avek C, ki en pti pe pli komen. Toudabor, lenfeksyon epatit li menm, kwa li? I en lenfeksyon viral e i en lenfeksyon ki target nou lefwa li. E i en gran problenm lemonn antye, enkli Sesel. Me selman lezot pei petet sa fer zot ganny plis epatit B ki C. Isi Sesel i plis epatit C ki B. I annan apepre 350 milyon dimoun dan lemonn ki viv avek epatit B oubyen C. E zot viv avek sa pour lavi antye. E problenm ler i enfekte lefwa, i konmans andomaz lefwa. E avek letan, i annan plizyer bann konplikasyon ki vini. E i annan plizyer bann lenpak lo sosyete an term prodiktivite dimoun, kou lasante, bann keksoz koumsa. E akoz i en gran problenm ki petet pa pe ganny adrese osi byen, i annan sa pratik par kominote lasante mondyal pour komemor sa World Hepatitis Day tou le 28 Zilyet. E lobzektif se pour anmenn en pe plis latansyon a sa maladi, pour ki dimoun i kapab demann plis servis e pour plis aksyon pour esey redwir propagasyon sa maladi, e bann ki deza annan ki pe viv avek sa maladi, pour zot kapab akse tretman. E kot posib, i annan tretman ki kapab cure en dimoun, konpletman tir sa lenfeksyon osi. So sa i lobzektif Lazournen Mondyal Epatit. E mon la osi pour esey ed dimoun, sansibiliz piblik en pe lo kisisa epatit B, ki C, mannyer i propaze. E en pti pe ki bann fason ki nou sonny dimoun ki deza annan sa maladi. Zisteman, dimoun, nou tonm nonm hepatitis an Angle, nou tonm nonm epatit. E selman dimoun i konpran li, me selman pa tou dimoun ki konnen how deep it is, how kantite serye i serye letan nou pe koz epatit. Annou konmans avek epatit B, me selman i annan epatit A, B, C, D, E, F, G, non? I annan plizyer bann viris ki nou apel viris epatit. E nou donn zot bann let, parey ou pe dir A, B, C, D. Me selman zot B ek C i annan en pe relasyon kanmarad. Lezot, zot en pe diferan avek sa. A osi, i koz bokou lenfeksyon, me selman li i pa persistan dan lekor li. E i ganny propaze konpletman diferan avek epatit B ek C. Mon anvi focus lo B ek C ozordi selman, akoz sa i pli enportan pour nou konteks Sesel. I bann viris ki ganny propaze par seks, espesyalman unprotected sex, parey nou dir, ek en dimoun ki deza annan sa lenfeksyon. E i kapab osi, en lot fason propaze, se par si i annan dimoun ki enzekte bi drog oubyen lezot sibstans, oubyen si i annan kontaminasyon avek disan oubyen bann lezot sekresyon lekor en dimoun ki enfekte lo en boubou or something like that, ou kapab osi atrap sa viris. E sa mon pe dir ou toulede epatit B ek C, toulede kapab ganny propaze koumsa. E en lot se si i annan dimoun ki share bann keksoz, bann personal items, parey nou dir, parey razwar, bros adan. E ler ou raze, i annan bann pti koupe, ler ou bros ledan osi kapab annan senyman, swa sa disan i kapab anmenn sa viris ek li. E si okenn dimoun i share sa, ki deza annan sa lenfeksyon, i kapab propaz sa lenfeksyon an fezan sa. E osi, si par egzanp, ler nou pe netway disan, i enportan ki nou servi prekosyon, legan, pa tous li direk, e nou servi bleach pour fer sir i touy sa bann mikrob avan ki nou kapab handle li. E sa i, si nou ganny kontak avek disan ki kontaminen, sa osi en fason ki propaze. And dan lepase, avan ki nou ti konmans teste disan, sa nou pe dir bann lannen 80, boner 80, 70, 80, e sa maladi epatit B espesyalman ti'n konmans propaze li. E sa bann letan nou pa ti konnen sa viris. E i ti'n ganny a bann letan trouve dan plis, i ti pe propaz bokou par blood transfusion a bann letan. Me selman depi ler dan, mon krwar, early 80s, ti entrodwir screening pour tou bann disan ki nou donnen, ki nou pran konman donasyon. E sa in redwir sa preske net. So, ozordi, par egzanp, risk akoz blood transfusion is vreman neglizib. En? Me selman sa osi i en fason ki kapab propaze. Dan lepase, dan listwar, sa ti en gran, i ti account pour en gran poursantaz bann nouvo case, espesyalman dan 70s, 80s, ler sa viris pa ti byen koni. What about bann, parey sa ki nou dir, bann open wounds, bann boubou ki, bann koupe, bann ki tarde geri, kontak, si ou ganny kontak avek? Premye pwen se sa dimoun ki annan sa boubou, si deza pe carry sa lenfeksyon, e la, wi, i pou annan en pe sa lenfeksyon dan sa disan ki dan sa boubou. E dezyenm, sa dimoun ki ganny kontak ek li, si napa okenn proteksyon, me selman lapo i entak, i byen, napa okenn boubou lo lapo, i pa pou vreman atrap sa deswit. Me selman si i annan en pti koupe lo lapo oubyen en pti krose, en pti krose, then ou kapab atrape, i kapab antre par sa pti koupe e enfekte en lot dimoun. Me selman i annan serten keksoz petet ki mon bezwen dir pa propaz epatit B ek C. Sa i, par egzanp, manze, delo, i pa vreman menm, i pa kapab transmet epatit B ek C. E bann keksoz parey pour en handshake, i pa pou fer en dimoun atrap epatit B, C. E breastfeeding osi i pa propaz epatit. Sa i diferan avek, par egzanp, HIV. HIV i ganny transmet par breastfeeding li. So, dimoun ki, manman ki annan HIV, nou dir zot pa donn tete zanfan. Akoz i annan risk sa propagasyon HIV. Son risk i o, savedir? Son risk i o? I zis kalite viris, si i ganny transmet par breast milk ou non, i depan lo viris. Me HIV, wi, i kapab, e i annan sa advice, me si en dimoun napa HIV, i annan zis epatit B oubyen C, sa manman i still kapab breastfeed. Breastfeed. Sa i en lot pwen osi ki mon ti anvi fer. E non, e ler dimoun i ganny enfekte avek epatit B oubyen C, laplipar ditan, i fer bann sentonm ki nou dir pa spesifik. Ou pa pou konnen si epatit sa. I kapab nenport lenfeksyon viral, ou pou ganny en pe lafyev, en pe lafatig, e se tou, petet en pti pe ladyare. And then, ou santi ou pli byen apre en semenn, petet en semenn edmi. E apre ou pa pou konnen, me selman ou fini ganny enfekte. Selman ou fini ganny enfekte. E a sa staz, i annan de, sa de viris i behave en pti pe diferan li. Epatit B, ou lekor i tant pour kapab clear sa lenfeksyon li menm laplipar ditan, plis ki 90% ditan. En dimoun ki menm si par egzanp, i ganny enfekte, 90, 95% i kapab clear sa lenfeksyon. Alor, si 100 dimoun i ganny enfekte, 95% i pou kapab clear sa lenfeksyon lo zot menm, san okenn tretman. Zot sistenm defans i kapab clear, i touy sa viris konpletman, i arete. Me selman i annan en pti 5% kot sa viris i kontinyen persiste dan lekor. E sa bann dimoun nou dir zot in ganny long term oubyen chronic hepatitis B. E sa bann dimoun ki pour larestan zot lavi, zot reste enfekte ek sa viris, e i annan dan zot disan. E zot kapab propaz plis osi pli tar. Epatit C, on the other hand, i lanver dan en sans. Epatit C, ler en dimoun i ganny enfekte ek epatit C, 80% ditan, zot pa kapab clear sa lenfeksyon. Zis en pti bout, apepre 15 a 20% dimoun ki kapab clear sa lenfeksyon lo zot menm. E sa i osi, i vedir ki at least four out of five, kat dan tou le senk dimoun ki ganny enfekte, i reste enfekte pour larestan zot lavi. E sa i vedir ki, par egzanp, espesyalman vi ki Sesel, par egzanp, nou ganny bokou plis epatit C, lenfeksyon epatit C ki B, me selman B osi pe monte. Zis pour nonm en pe sif, nou ganny apepre 30 nouvo ka epatit B par an. Ler ou get, par egzanp, normalman, i vreman rar ki nou ti ganny epatit B. Until about 5 an, 6 an pase. Me selman dan sa 5 an, 6 an ki'n pase, nou'n remarke ki i annan plis ka ki pe ganny raporte. E sa i vedir, so nou pe donn li en pe plis latansyon osi lo kote nou sistenm sirveyans pour ki nou pick up tou bann ka e nou raport lo la toulezan, konbyen ki nou gannyen. E epatit C, on the other hand, i en pe plis, nou ganny apepre 100 dimoun ki ganny, nouvo dimoun ki ganny enfekte par epatit C. Par lannen, en? Toulezan. Toulezan. E sa i en pe plis ki HIV. E en lot pwen se, nou estimate ki annan plis ki 1000 dimoun ki pe viv avek epatit C, Sesel. E keksoz lo kote Sesel, se i annan en link ant epatit C avek injection drug use. Bann ki servi drog dan lavenn. I transmet bokou, bokou pli fasilman ki disan li. E en bon pe kominote ki servi drog, at least i pike, i annan labitid pour share zegwi. E sa i fer sa viris propaz bokou, bokou pli vit. E enn bann stratezi petet minister pe servi pour redwir sa, i sa progranm methadone. Apre dezyenm, i needle exchange, nou dir. Kot nou pran bann zegwi sal, nou exchange bann prop dan plas sa zegwi sal pour ki zot, at least zot, si zot pe al servi drog, zot servi avek en zegwi ki prop. Pour redwir transmisyon sa bann viris ki ganny propaze par disan. E pa zis epatit B ek C, me selman HIV osi i ganny transmet koumsa. E sa i bann stratezi ki nou servi pour esey redwir. E en lot pwen enteresan, se dan 2017, nou ti war en pik dan kantite nouvo ka epatit C, kot nou ti war preske 200 lenfeksyon dan en an. Wi. 186 pour to be specific. Ti rise. Yeah, e sa bann letan ki nou ti bezwen scale up nou progranm methadone osi. E nou'n war ki ler ti kapab scale up en nivo kot plis ki lanmwatye popilasyon ki servi drog par enzeksyon, in konmans akse servis. Nou'n war ki kantite ka epatit C ki nou war osi in redwir en pe. E avan COVID, par egzanp, ti apepre 70 par an. Par an. Ki mwens ki lanmwatye sa ki ti ete de trwa lannen avan sa. E well, mon pa kapab dir ou i akoz sa progranm methadone ki nou annan en rediksyon, me selman nou'n war en correlation, parey nou dir an Angle, kot ler nou'n war sa scale up sa progranm methadone, nou'n war en rediksyon dan kantite nouvo ka epatit C. Tenm pour sa lannen, Dokter Sanjeev, celebrated on the 28th of July, "We can't wait for a world without hepatitis." I parey mon'n dir en pe pli boner, sa kanpanny li menm, son lobzektif i pour anmenn plis latansyon a sa maladi. E Sesel, par egzanp, nou annan akse avek tretman pour epatit B avek C. I annan plizyer pei kot zot napa akse. Wi. E i annan osi pei kot akse i kout tro bokou, menm si latizann i la, dimoun i pa kapab afford. Pa kapab afford. Pour kapab aste sa bann latizann. E i annan latizann efektiv pour kontrol epatit B. Me selman lo so kote sa kanpanny, i pe pous bann pei pour fer latizann free, pour fer sir ki tes i free, i pe pous pei pour entrodwir bann ledikasyon pour prevansyon transmisyon, e bann ki deza pe viv avek epatit B, C, pour edik zot pli byen, mannyer zot pou protez zot bann fanmir e zanmi. E en lot bout sa, i annan en vaksen ki vreman efektiv kont epatit B. So, pour fer sir ki popilasyon antye i ganny proteze ek sa vaksen. E Sesel, par egzanp, nou'n konmans donn, I mean, nou depi lannen 95, 96, nou donn vaksen epatit B pour tou manrmay. Depi laz 3 mwan, zot konmans ganny zot bann doz epatit B e protez zot pour lavi antye. Me selman avan, bann ki ne avan 95, zot pa'n gannyen sa. E annan zis serten group, par egzanp, travayer lasante ki bezwen pran sa konman part of their, zot kondisyon lanplwa konmsi. So alors, i annan popilasyon Sesel ki petet pa ankor proteze, bann ki par lao apepre 25 an, 26 an, e bann ki pa anba 25 an, 26 an, zot in deza pran vaksen depi ler zot ti manrmay, e zot ganny en bon, mon pou dir 99% proteksyon kont lenfeksyon ek epatit B. Epatit C, napa en vaksen. So sa i bann keksoz ki sa tenm, sa kanpanny, i le konmsi advocate pour pasyan, pour ki pei donn akse avek fason pour teste e tretman pour sa bann maladi e prevansyon osi enkli vaksen. Dokter Sanjeev, letan en dimoun i ganny enfekte, dizon, annou koz lo bann ki long term, bann lenfeksyon long term, be it B oubyen C. So, i normalman san sentonm li? Apre sa premye bout, ler en dimoun i enfekte, i ganny en pti maladi ki, parey mon dir ou, pa vreman kapab differentiate li avek en lot lenfeksyon viral, i tant pour napa okenn sentonm. Sa dimoun i santi li byen, me selman viris i dan lefwa li. I pe miltipliye, i pe miltipliye, i pe gradyelman konmans andomaz bann selil dan lefwa. I kapab, apre 10 an, apre 20 an, i pou fer ou lefwa fail. I travay anndan li kanmenm, ou pa pe santi nanryen. I dousman, me selman i pe andomaz lefwa. E annan serten labitid ki kapab fer sa pli vit, par egzanp, si en dimoun i osi abiz lo lalkol, la i pou fer sa keksoz pli vit, dan plas 10 an, 15 an, i pou pran zis 5 an pour ganny konplikasyon. E an plis ki i andomaz lefwa li menm, i ogmant risk pour kanser lefwa li. So sa i bann konsekans lenfeksyon lonterm avek epatit B oubyen C, toulede i fer sa. E liver failure, parey nou dir, kot lefwa i pa kapab fonksyonnen byen. Nou napa, par egzanp, pour poumon, nou annan masin, ventilator, ki petet nou kapab siport en dimoun si zot poumon pa pe fonksyonnen, pour sey ede, pour le ronyon i annan dyaliz. Me selman pour lefwa napa. Lefwa napa. So, si en dimoun i antre dan en staz kot lefwa pa kapab fonksyonn ase pour tenir son lekor, vreman napa solisyon senp pour sa. E sa bann dimoun nou war zot lo ward ki pa tou ki pe akoz epatit B ek C, annan ler i akoz domaz lefwa, akoz lalkol tou. Me selman ou war bann konplikasyon, zot vreman soufer ler sa maladi. E souvandfwa, parey mon dir osi, en dimoun i ganny enfekte 25 an, par egzanp, by 45 an, i pe ganny bann konplikasyon e i vreman zenn. E sa i en pe lenplikasyon an term sa lenfeksyon kronik pour lo kote lasante en dimoun. E so, ou kapab get, par egzanp, lezot konsekans anmezir ki sa maladi i progrese, sa dimoun i pou santi li pli fatige, pli malad. Pli malad. E i pa pou kapab al travay. Si i annan en fanmir ki pe swanyen, i pa pou kapab swanny son fanmir. I pou bezwen led son fanmir pour swanny li. So, i annan tou sa bann konsekans ki nou bezwen konpran osi, ki sak dimoun ki, si nou les sa maladi progrese, i pou fer, an plis ki soufrans sa endividi, i pou annan soufrans o nivo sosyete osi. I agrave. Apre, nou koz en kou lo bann data, Dokter Sanjeev, en? Me selman, mon anvi demann en kestyon. E si Sesel, ant epatit B avek C, lekel ki is the bigger problem? Lekel ki pli komen, ki... En konsekans nou problenm eroin, epatit C bokou plis. Bokou plis. I annan bokou plis dimoun ki ganny enfekte. E me selman parey mon dir, i en pe focus lo popilasyon ki servi drog par en enzeksyon oubyen in deza servi dan lepase. E byensir, i pli gran ki epatit B, me selman mon pa anvi deprioritiz epatit B akoz parey mon pe dir ou, dan sa 5 an ki'n pase, nou'n war en logmantasyon dan nouvo ka epatit B. E sa osi i enportan pour nou konpran ki, e sa pa neseserman zis popilasyon ki servi, par egzanp, ki enzekte drog. Sa i annan sexual transmission, i annan lezot fason transmet ki vreman enportan osi pour epatit B. So, i enportan ki nou focus lo toulede, menm si i annan bann karakteristik ki en pe parey. Apre, nou vwar en pti pe lo lafason ki bann tes epatit i ganny fer. Anyone, pa neseserman ou personn, anyone can come for a test. Yeah. I annan, OK, tes Sesel, e mon ankouraz tou dimoun ki pankor, tou adilt ki pankor konn zot stati, parey nou dir, an term epatit B ek C, pour please at least en fwa al teste. Vin fer check. Yes. I enportan ki ou konnen, e parey mon dir ou, sa, espesyalman fason ki sa maladi i propaze, enn ler ou'n atrap li, ou pa ni konnen ou annan. E i kapab 10 an, 20 an pli tar ki ou konmans ganny konplikasyon, ou konmans santi malad, ou fer tes, ou end up konnen ki ou annan. E ler ou konn boner, i annan tretman. I annan tretman ki either i cure sa dimoun, i tir sa viris net, sa i pour epatit C, e i annan tretman ki redwir progresyon sa maladi. So, pour ki ou kapab still viv en lavi ase normal. E an term tes, nou donn free pour tou Seselwa. E dan tou klinik zot kapab, okenn klinik ki zot kapab tir disan, zot kapab fer sa tes tou. E i annan, normalman zot fer sa ki nou apel en screening test. Usually a few days ou pran rezilta. E normalman klinik pou pran disan, apre pou dir ou tourn en tel dat pour ganny rezilta. E normalman tou tes i ganny fer santralman dan laboratwar lopital. I annan, zot kapab fer Praslin tou. Wi. E si en rezilta i pozitiv, normalman sa i ganny refer avek CDCU. E apre zot kontakte sa dimoun pour envit zot pour en apwentman. E si negativ, i tourn dan klinik menm, usually. I annan ka kot, I mean, si rezilta i tourn dan klinik osi, i annan fason ki sa dokter i kapab eksplik pasyan osi, but the important bit is pour konnen ki ou status. E annan serten dimoun ki petet zot risk i pli o, e zot bezwen teste pli souvan, e enn i dimoun ki viv avek oubyen travay avek dimoun ki souvandfwa i annan epatit B ek C. E sa i enkli, par egzanp, dimoun ki dan menm lakaz, ki pe reste dan menm lakaz ki en dimoun ki annan epatit B oubyen C. E sexual partners, bann dimoun ki annan epatit B oubyen C. So, zot bezwen vin pli souvan, zot? E zot, one, i annan plizyer prekosyon ki zot bezwen pran. Enn i an term ki bann prekosyon ki ou pran dan lakour menm. Par egzanp, ou pa share razwar oubyen bros a dan, ou si ou, par egzanp, ou bezwen ed, ou pe sonny en dimoun ki annan epatit B oubyen C, ou bezwen fer sir ki si ou pe al handle bann sekresyon, parey disan oubyen lakras, ou bezwen pran bann prekosyon pour dezenfekte li avan ki ou handle li. Apre, i annan osi serten, par egzanp, si sa dimoun i annan boubou, fer sir ou kouver li, so that i pa fasil pour lezot dimoun ganny kontak. Menm zafer si ou pe travay ek sa dimoun ou annan en koupe, ou bezwen fer sir ou kouver li avek en waterproof dressing pour ki risk pour transmisyon, ou pe koup sa risk pour transmisyon. Hand hygiene i enportan. And si an ka en dimoun i ganny kontak avek, par egzanp, disan ek en dimoun ki zot konnen i enfekte, i enportan, oubyen zot annan, par egzanp, sexual contact avek en dimoun ki petet i annan sa lenfeksyon epatit B oubyen C, i enportan pour zot al teste osi apre. Mon, dan healthcare oubyen bann nursing home, i annan osi sa risk ki ler en travayer lasante i pe donn, par egzanp, en piki en pasyan, par egzanp, en enzeksyon, en latizann, i annan risk pour sa ki nou apel needle stick injury, kot petet i kapab par aksidan, in pik son lekor ler i pe esey fer sa prosedir. And this is, it happens, e menm Sesel i annan ka ki raporte toulezan. Selman i en pti pe rar, non? Mon pa pou dir i rar. Okazyonnelman. I annan. I annan. Mon napa en sif lo latet pour mon dir ou i annan. E sa bann travayer souvandfwa zot bezwen fer tes kontinyelman pour en serten letan, pour 3 a 6 mwan, pour nou konnen si zot in atrap sa lenfeksyon ou non. Sa osi i anmenn pour en lot pwen, lot tes, se en dimoun ki petet in fek ganny en exposure, nou dir, konmsi fek fer en keksoz, petet in ganny en injury oubyen in tous en disan oubyen keksoz ki kapab, en fluid ki kapab kontaminen, i fer tes, par egzanp, demen oubyen apre demen. Sa tes pou usually ankor negativ li. I pran en pe letan pour detekte sa lenfeksyon apre ki en dimoun in ganny enfekte. So, normalman, menm si mon dir, par egzanp, si mon vin kot dokter, mon dir, a, mon krwar en dimoun in pran en zegwi, in pik mwan, in taye. Mon anvi fer tes pour HIV, hepatitis, whichever, bann maladi ki propaz par disan. Disan. Sa premye tes ki nou fer, espesyalman si mwens ki 2, 3 semenn, normalman, i zis, i tro boner pour detekte. Pour detekte. Si premye zour, dezyenm zour, sa tes i pozitiv, i kapab in deza annan avan sa injury. Me selman, sa ki enportan, se menm si sa premye round tes i negativ, i enportan pour repet tes apre 2 mwan edmi, 3 mwan. E si toulede i negativ, la ou kapab konfidan ki, OK, non, mon pa'n atrap hepatit B, C oubyen HIV from sa exposure, par egzanp. Exposure ki'n arive. Apre, i annan bann dimoun osi, e lakour si ou pe ekout nou, si ou santi ou pa konfortab, zis desann, parey Dokter Sanjeev, dan ou sant lasante, kot ou reste dan ou distrik, si ou pa sir, zis konn ou stati, get en pti pe ou stati, zis fer, ou ale, ou dir ou pe vin fer en tes pour hepatitis, hepatit, oubyen HIV, nenport, si ou krwar ou'n ganny ekspoze avek en dimoun ki annan, oubyen zis pour ou prop doutans pour ou ki ou annan, zis pour retir ou dout ki ou annan, zis desann dan ou sant lasante. E deteksyon boner i pli fasil, i pli vit osi. E si detekte boner, tretman pour cure boner i pli fasil. Yes. Si nou pa konnen, nou pa kapab fer en keksoz. Pa kapab fer keksoz, fodre ou detekte, konnen. Yes. Zisteman, nou pe koz lo tretman. Dokter Sanjeev, tretman pour hepatit li menm, ki mannyer i ganny fer li? La, nou bezwen get toulede, hepatit B, hepatit C. Toulede. Toulede i annan tretman. Hepatit B selman, tretman i pour suppress, konmsi pour pez sa viris dan lekor. I pa tir li, i pa touy li net. So, hepatit B son tretman, i pilil toulezour, e pour lavi antye. E i annan serten kriter pour tretman. I annan serten dan dimoun ki annan lenfeksyon long term, i annan serten ki sa nivo viris dan lekor, menm si i persiste, i ba. I ba. E pa pou andomaz lefwa osi vit. So, unless sa bann dimoun nou dir nou pa bezwen tret zot, nou zis swiv toule zan, toule 6 mwan. E i annan en lot group ki zot nivo viris i plis, zot pa kapab kontrol li byen. E sa i pli enportan donn tretman adisyonnel pour pez li, pour fer li ba, so that sa domaz ki arive ek lefwa i pa progres vit. E dimoun ki lo tretman i kapab viv en lavi preske menm longer ki en dimoun ki napa hepatit B, si zot pran sa latizann byen e zot swiv byen zot bann apwentman. E hepatit C, li, sa i en nouvo tretman, apepre 7 an, 8 an pase ki'n ganny dekouver, ki zot annan en lopsyon ki kapab touy sa viris, tir li dan lekor net. Net? Yes, e 97% effectively. So, si 100 dimoun i pran tretman, 97 i cure. Si zot konplet sa course tretman byen. E sel problenm ek sa, se si sa dimoun i pe kontinyen sa risk behavior, parey nou dir. Si, par egzanp, i en injection drug user, menm si nou tret li en fwa, i touy sa mikrob, i sorti dan lekor, i kapab ganny reenfekte. Sa i dezavantaz avek fason ki sa tretman. I pa en vaksen li, i pa protez ou a long term, i zis en course tretman, ou'n ganny enfekte la, mon tret ou, fini. E si ou ganny reenfekte, sans ki sa tretman i pou marse i bokou mwens. So, i enportan ki nou analiz sitiasyon sa dimoun konpletman, ki bann risk ki kapab ganny enfekte, dan ler nou pe diskite ek pasyan lo kote tretman. E sa i de lopsyon, parey mon dir, toulede i annan son tretman, sakenn i annan son, parey mon dir, enn i napa en cure, i zis pour suppression, sa tretman, lot i annan en cure. Me selman i enportan, i annan sa en pe responsabilite ki sa endividi osi i bezwen pran pour dir, pour fer sir ki pa reenfekte. E sa tretman i annan en pe listwar avek li. Wi. Ler i ti fek ganny release, en course tretman ti 100 000 dolar. 100 000 dolar. Nou pa ti kapab afford sa bann letan. Apre, ti annan en ta negosyasyon avek Lorganizasyon Mondyal Lasante, avek sa bann konpannyen ki pe fer sa latizann. E finalman, in redwir en bon pti pe, apepre 2500 dolar la. E apre, nou'n kapab ganny akse avek sa latizann. Nou'n kapab ganny akse avek. But it's not cheap, 2500 dolar osi. Pa tro pti git larzan osi, still. Yes, sa i enportan. E pour epatit C, an plis, OK, i annan tretman pour toulede, but epatit C, i napa en vaksen li. I annan ta zefor resers pour esey devlop en vaksen. Pa ankor kapab. Pa ankor kapab. En pe parey HIV, ler ou gete HIV osi 40 an, nou pe esey devlop en vaksen, pa ankor ganny nanryen. So, i akoz fason ki sa bann viris i sanze avek letan. Me selman epatit B, i annan en vaksen ki efektiv depi lontan. E nou, i part of our routine, nou routine schedule vaksen pour manrmay. E nou pe diskit mannyer nou kapab expand akse avek sa vaksen pour lezot dimoun ki a plis risk. Risk, ganny akse. Par egzanp, nou deza, par egzanp, donn dimoun ki servi nou bann servis, par egzanp, pour kot APDAR, well, ex-APDAR, DSA PTR, DSA PTR. E nou deza donn sa vaksen avek travayer lasante ki travay avek bann popilasyon ki high risk, e fanmir sa bann dimoun ki deza annan lenfeksyon epatit B oubyen C osi, nou ankouraz zot pour pran vaksen. Pour pran vaksen. Me selman nou anvi expand sa pour fer sir ki tou travayer lasante osi i ganny immunize. Akoz zot tou, zot kapab, zot annan plis risk pour ganny exposure avek epatit B oubyen bann body fluids ki kontamine avek epatit B oubyen C. E nou osi pe diskit si nou pou kapab expand pour, par egzanp, bann frontline workers, parey lapolis, parey larme, parey fire service, ki zot pa konnen ki sitiasyon zot pe al travay ladan. Zot pe travay ladan. So sa nou pe diskite. E nou osi pou, i annan enn, akoz epatit B i pe monte resaman, i annan posibilite ki dan lefitir nou pou annan manman ki ansent ki enfekte avek epatit B. E epatit B dan lansentman, li, i pou pas vreman fasilman, espesyalman at the time of delivery. Wi. E souvandfwa, si nou donn en doz vaksen pour pti baba zis ler i ne, nou kapab redwir risk sa transmisyon. So sa osi nou pe diskite si nou pou kapab, i en lot kalite vaksen pour ki bann ki nou servi apre 3 mwan. So nou pe diskite si nou pou kapab fer vini sa osi pour nou konmans sa progranm. Dan plas esper pour nou annan transmisyon manman kot ek baba, nou kapab fer sa konman en routine. So sa i bann keksoz ki Minister pe diskite an term son bout vaksen e prevansyon. Me an plis ki sa, i annan son bout, ler nou pe diskit prevansyon, i annan sa bout behavior. Byensir, safe sex i enportan. I enportan. E kondom, wi, i aret transmisyon HIV, epatit B, epatit C. E mon pa pe dir ou zis vaginal sex. Anal sex osi i transmit. Anal sex, wi. Oral sex osi i transmit. So, i enportan ki dimoun i pran bann prekosyon neseser pour ki zot minimiz zot risk ler zot pe fer sex. E dezyenm, i lo kote bann dimoun ki servi drog par enzeksyon. E zot osi, i enportan pour ou pa share zegwi. Sa i premye keksoz ki nou bezwen dir, akoz i vreman fasil pour transmet par disan li. E ler ou share zegwi, ou pe pran zegwi ki kontamine ek disan en lot dimoun, e ou pe pik ou lekor avek. And this is almost guaranteed ki sa viris pou propaze. E sa i enportan ki pa servi zegwi ki kontamine, pa share zegwi. And then, en keksoz, par egzanp, progranm metadone ki nou pe ofer partou dan distrik, i mars en pe endirekteman pour redwir transmisyon epatit B avek, espesyalman epatit C, me selman en pe HIV ek epatit B tou, at least dan popilasyon ki servi eroin. Li, nou apel sa harm reduction. I redwir kantite fwa ki en dimoun i bezwen al servi eroin. Wi. Dan en sans ki si en dimoun i lo progranm metadon, en bon pe zot aret servi net, zot zis lo metadon. So zot pa bezwen pike. Metadon i en siro li, ki ou bwar. Ki ou bwar. E bann ki servi osi dan plas servi trwa fwa par zour, oubyen toulezour, zot kapab servi en fwa dan rar, oubyen zis en fwa par zour. So kantite fwa ki zot pe servi sa pikir, i redwir en bon pti pe. So sa i redwir risk transmisyon en viris ki ganny propaze par disan. So sa osi i ede endirekteman pour redwir risk transmisyon HIV, epatit B ek epatit C dan popilasyon ki enzekte eroin. Epatit B, epatit C, lezot plizyer tip osi, me selman se seri pli komen, B avek C, i neseser ki ou pran ou prevansyon, pran ou prekosyon, pran ou vaksen, bann ki devret pran vaksen. E si sa en dimoun, li, i ganny enfekte, i annan bann lezot opsyon, bann lezot tretman ki efektiv, ki ou kapab ganny akse avek. Avek tou sa ki'n ganny dir ozordi bomaten lo epatit, Dokter Sanjeev, i annan pour fer avek lasante mantal prezan, ou stigma, diskriminasyon, pour nou konklir. I en gran topik konversasyon, stigma avek diskriminasyon. In konmans fransman istorikman avek HIV, kot ti annan en ta diskriminasyon kont dimoun ki'n ganny diagnose avek HIV akoz bann behavior ki asosye avek. E nou war en pe sa menm pattern avek epatit B avek C. Moman ki menm, mon pou dir, ou travayer lasante, enn ler zot, nou war en dimoun i ganny enfekte avek epatit B oubyen C, nou konmans krwar, ok, maybe, e savedir i kapab in annan multiple sexual partners, i annan, i pe pike, i pe servi drog par enzeksyon, bann keksoz koumsa. And this is wrong. Nou tou nou imen, e dimoun, menm en dimoun ki pa'n fer sa bann risk, i kapab in ganny epatit B oubyen C par lezot fason. I kapab i annan en blood stain la ki mon pa'n war, e mon ti annan en pti krose lo lanmen, mon touse, mon ganny enfekte. E i annan en pe sa diskriminasyon. Parey mon dir, i annan en pe dan sistenm lasante, me selman i annan an piblik an zeneral. Ler dimoun i konnen ki, par egzanp, i annan epatit C, tou dimoun i krwar i akoz i annan epatit C, i savedir en injection drug user, e savedir zot annan zot persepsyon ki si sa injection drug user, zot fer sa, zot pa fer sa, zot fer sa, zot pa fer sa, which may not be true. La ou ganny kondannen la. Yeah, so sa nou bezwen redwir sa, aret li, si posib, akoz ler i annan sa diskriminasyon, nou aret any, i annan en presyon mantal lo bann dimoun ki deza annan, ki petet zot krwar zot kapab, zot in ganny exposure, zot kapab ganny enfekte, zot pa pou ni vin devan pour fer tes. Pour fer tes. Akoz zot per ki zot pou ganny diskriminen. Diskriminen. E dezyenmman, menm si zot vin fer tes, e si zot pa fer tes, i kapab zot ankor pe propaz sa dan kominote. Dan kominote. San ki zot konnen zot annan. E menm en dimoun ki'n fer tes, i konnen ki i annan lenfeksyon epatit B oubyen C, i pa pou vin rod tretman. E sa osi i en challenge akoz i krwar dimoun pou konnen oubyen zot pou dir en keksoz lo mwan. Dimoun pou dir en keksoz. Yeah. So this sort of thing nou anvi avoid sa. E enn bann fason se pour redwir kantite diskriminasyon ki annan kont dimoun ki annan HIV, epatit B, epatit C dan kominote, pour ki zot, i fasil pour zot ganny sa sipor ki zot bezwen pour kapab viv byen, menm si zot annan sa lenfeksyon, an servan tretman ki nou annan, si i annan vaksen pour zot pran oubyen lezot dimoun otour zot pran, at least zot kapab akse bann servis pour siport zot. E an term pa zis lasante, menm servis sosyal, servis ledikasyon ki zot bezwen, so that zot kapab viv en lavi ase normal e entegre dan kominote e reste prodiktiv konman en manm sosyete. Vwala, en pti pe ki nou'n koz lo la, Dokter Sanjeev, mon krwar nou'n kouver en pti pe lo epatit on the whole, me selman nou'n stick to epatit B ek epatit C, e mon mazinen la, a sa pwen la, tou dimoun i ganny en konpran, e lazournen mondyal pour epatit, byensir, i Zedi le 28 Zilyet. Dokter Sanjeev, bokou mersi pour fer letan la bomaten, pour vin, nou'n al en pti pe pli profon dan sa ki bokou kestyon nou pa ti konnen, akoz nou zis koz epatit alalezer, me selman nou al en pti pe pli profon, sirtou lo B avek C, ki mannyer i propaze, bann prevansyon nou'n koz en pti pe lo la, bann tes nou'n koz en pti pe lo la. Alor, sa, Sesel, zis pour konn nou stati mwan, mon mazinen, mon plito dir ou desann dan ou sant lasante, nenport ki sant lasante kot ou reste dan ou distrik, zis desann, fer ou tes, detekte li boner, akoz si i annan okenn keksoz ki arive, Minister Lasante i a kapab gete ki mannyer zot kapab ed ou, depan ki nivo, ki staz ou epatit, si ou ganny epatit oubyen si ou pa ganny ditou, ki ou'n arive. E si ou negativ, la, i bonn nouvel, ou retir tou ou dout ki ou annan dan ou lespri. Dokter Sanjeev, mersi bokou. Mersi bokou, Carol. Pas en bonn zournen ozordi. Mersi. Travay la. Vwala, sa ti nou topik konversasyon. Nou pou retournen zis apre sa poz lanmizik.